Паян Раҫҫейри вӗрентекенсем Учитель кунне палӑртаҫҫӗ. Уява вӗсенчен ытларахӑшӗ ӗҫ вырӑнӗнче кӗтсе илчӗ. Вӗренекенӗсенчен саламсем йышӑннӑ хыҫҫӑнах яланхи йӗркепе урок пуҫларӗҫ вӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти иккӗмӗш гимназире хими урокӗнче пулчӗ. Кунта ҫак предмета олимпиада ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗшӗн ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ Татьяна Иванова вӗрентет. Паянхи пурнӑҫра химисӗр ниепле те май ҫук. Ял хуҫалӑхӗнче, промышленноҫра, кил таврашӗнче, медицинӑра, космонавтикӑра та унпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хими урокӗсем ачана аслӑ пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Кӳкӗрт йӳҫекӗн формулине пӗлмесен те вӑл ӳтшӗн сиенлӗ пулнине пӗлӗнех. Бензин формулине пӗлмесен те колонка ҫумӗнче пирус туртма юраманнине кашниех ӑнкарӗ. Мӗншӗн тесен хими урокӗнче бензин сывлӑш пулса сирпӗнме пултарнине вӗрентеҫҫӗ. Ҫапла ӑс парать Татьяна Петровна хӑйӗн вӗренекенӗсене. Шкулта эпӗ уже 30 ҫул ӗҫлеп. Ачасем мана килӗшеҫҫӗ, манпа ачасемпе ӗҫлеме мана килӗшет. Вӗсене те килӗшеҫҫӗ, наверное, мӗншӗн тесен вӗсем ман занятисене килӗштерсе ҫӳреҫҫӗ. Татьяна Петровна халь каламасть ҫак сӑмахсене. Унӑн вӗренекенӗсем час-часах республикӑри кӑна мар, Раҫҫей тата халӑхсен хушшинчи химипе иртекен олимпиадӑсенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче Раҫҫей олимпиадине хутшӑнса тӑххӑрмӗш класри Никита Шатилов малти вырӑна тухнӑ. Татьяна Ивановӑна ӑна хатӗрленӗшӗн 150 пинлӗх грант панӑ. Кашни учитель хӑйне евӗр ӗҫлет. Пӗр методикӑпа ҫеҫ вӗрентеймӗн, палӑртать Татьяна Петровна. Кашни ача патне ҫул тупмалла. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Интернетпа анлӑ усӑ курнипе нумай япала кураҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа урока ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе ачасене кӑсӑклантарма пӗлмелле. Вӗренни урокра ҫеҫ мар, пурнӑҫра та усӑ кӳтӗр, тет гранта тивӗҫнӗ вӗрентекен. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.